je Christian rokno ST facilities ni suspend khai. Ani question hwnkhe, omo ki Tripura o simi de na je swngnai rok ta je miya phuru ni je nukmani na all in over India. Tabuk saka thangkha hwnkhe chwng to borokni je statement no Hindu simi se ST facilities mano. Ha? Christian hwnkhe suspend khai. Tak, she is very educated, associate professor si. So, boni khuktwi omtwi rok statement no kang khe, tanai kaisa pora kwrwng, nukjak sijak, borokni khuk omtwi khna khe nije bo kha bai. Tei bo lachigo. Tabuk ang swngna muchungmani hwnkhe, chini ancestor rok to chwng Hindu ya. We are not Hindus. Chwng to, chwng tahanai twi, wa, omono se chwng to tahanai, chwng obo puji phai ble. So, how can we claim we are Hindus? Oro to bo sagwi Hindu rokno simi se ST obo tahanai manai. Hindu bo phatarni no phaigo, Christian bo phatarni no phaigo. So, both the religions are outsider. Hwnkhe bahai khe borok khe claim khaima kha je tahanai je Hindu simini ST obo tahanai facilities manai. Tabok omo to Constitution of India si sago je ST facilities manai de maya. Mane borok ki India ni constitution ni saka hai de. Borok movement khai khe hwnkhe no obo wngnai. Si. Omtwi kwbangma phainai do. Tabok chwng omorokno khel khaiya tongkhe no chana. Ang public no omono saga muchungo. Omorok khe tahanai issue kwrwi sak bai sak de hor phanang lai mano. Omo hwnkhe ani naharmung. Tani bole mungsa se issue no twi to controversy ma khainai bole na. Tabok chwng jotono sini kwchang kwchang jotono tonglai tong. Omo hwnkhe fact. Kwchang kwchang jotono tonglai tongo. But bahai khe sak bai sakno naisre rogwi haya khai mano. So chwng nainai khe hwnkhe it's all benefiting the political parties. Borokni ukologo swba tong ang siya. Tani bole ang kisa naikha, boni pore khe yakar rokha. Jepho sai tong sithung hinwi. Tani bole ang importance bo rwya. And oro Tripura o borok khaika thangkha hwnkhe alka state khe. Mizoram, dominated Christian state. Meghalaya is also a dominated Christian state. Nagaland. So, khaikhe hwnkhe must tahanai all over India de wngnai. Ang bo chwng swngthai. Boni bagwi chwng omorokno confuse wngthaiya. Chwng kirithai bo kwrwi. Let it be from all religion. Si, tahanai chini state to kaisa kingdom tongmani. So aro jotto religion tong. Tabok borok haino achomsa phaigwi statement rok kha khe to chwng bo tahanai kirijaknani kok ya. Parliament o jephano wngthung, chwng bo chini rights tong. Chwng TSF omono sanai ta kiridi. Nwng jepha religion hold khai tong. But chini ha-o se chwng jepha religion twi chwng ST facilities maya hwnkhe, TSF definitely chwng amo twi chwng khorang tisanai. Chwng TSF ready to tongo no. Tabok borok rok kirijagwi mano. Haiphano koinai ta kiridi, omtwi hai rok statement phainai no. Tani hwnmale chwng kotor kotor movement se chwng nugwi phaikha. Statement rwmani. So, kwbangma borok phaiwi thango sai thango. So, omorokno chwng tahanai aswk importance rwyagwi tongkheno chanai. Chwng jeswk importance rwgo, amo chini bai chaya wngnai. Borok loophole manai je, yes, borok omono importance rwgo, let's push up. So, let's not give them that opportunity. Omono ani samung. Hasteni lukurokno to chwng as a organization, chwng belaino hajak. And chwng hajak twi, chwng muchugo je we also should be loved by our people, especially student community. Let it be from different background, different tribe, community. Chwng amono, I want to appeal them, see, let's get united. Chwng jotono unity, unity hwno, but unity kwrwi. Chwng bukhuk bai simi se unity. Chwng unity kwrwini bagwino chwng kwbangma demand bo chini raise wngo. Tei demand bo success wngya. Chwng khorang bo tisa laio, but chwng unity nukya. Tak unity ni kok sa thangthani ang kisa era phai muchungmani khe Kokborok no tini ang kisa era phai. State o Kokborok is a tahanai large number spoken language. There are many small tribes, small languages. Tabok chwng nukha hwnkhe, omo ani oro no tahanai borok question swngkha. Thik ase, we will support the language Kokborok. But chini small tribe rokni twma wngnai, position twma wngnai. So, let it be politically, let it be tahanai socially tei NGOs rok phano jephano wngkha. Chwng amo bo care khaithai je borokni bagwi bo chwng uansukthai. Kokborok, borok bo uansukthai je, yes, majority language ni bagwi chwng borokni support khaithai. But chwng aro discriminate khaiwi chwng obo kha hwnkhe chini joto demand no fail wngnai. Chwng amo ta hwnai chini je demand rok amo ta hwnai success wngla. Chwng omono koinai student community wngthung, nini public wngthung. TSF chini je leadership o, tabokni je kwtal leadership o, chwng omono try khai tongo to get united, joto students rokno, joto public no. Chwng twma message roga muchungmani hwnkhe, bahai khe chwng tei waisa aige je TSF ni movement khai phaimani, nini north wngthung, south wngthung, joto jaga no changa wngthung chwng. But tabok hwnkhe chwng ta hwnai, it's a fact that Kokborok speaking community simi no chwng oro involve wng tongo. So ang amo muchungya je kaisa chwng amo chain break ma khainai. And ang student joto community no appeal khai. Chwng omthai khe chwng ta hwnai je omthai barrier no chwng break khai ang khe. Chini je any movement, see, we cannot success any of our movement individually. Jephru India movement khaigo, let it be from North India, West, South, they get united and get that achievement. So, chwngbo any achievement maga muchung kha hwnkhe, we need to be united. Chwng unitedly chini ta hwnai chini movement phano wngkha. Chini, thik ase, you can have different organization because we speak different language, we have different culture. Tani mole chwng kaisa country tongmani, we need to accept that also. Tabok chwng saka thang khe, why that tribe have that student organization? See, I cannot understand other language. Chwng, ang Kokborok ni bade to state o kisa misa buji, but chwng bo bujiya ble. So chwng amorok no kasu thang khe bo chini bo chaya tongnai. Joto no tongmano, but TSF as a whole chwng ma tongnai. Chwng TSF as a whole no chwng kaisa umbrella wngwi chwng lead ma khainai. And borok bo joto no support ma khaithai. Tabok boni bagwi public rok no ang omono koinai. Tei joto leaders, community leaders, tribe leaders, tei student leaders no ang omono koinai. Nirok ni support chwng nango. And chwng unity muchuk. Unity is very much needed. Chwng politically chini unity chwng khaima glak. Chwng politically saka thang khe India bo jephru freedom mano, they are not politically united. Chwng ta hwnai kwbangma individuals nugo, but as a whole, aro politically chwng united wngkha thang khe amo ta hwnai kaisa agenda base wng thang. But as a whole, as a community student organization phano wngkha, social organization phano wngkha, chwng kaisa unitedly samung khaima thang, chini achievement manai. Boni bagwi ang omono koinai, chwng unitedly chwng samung khaima thang khe belai no chanai. Tei ang omono koinai, tabok je mansa ta invitation rwi tong, chini je movement rogo bo. Ang joto tribe leaders no ang try khai je invite khaigen. Some of them are very, bwthanai respond khai, but baksa to kisa ignore khai. Tar mole amo chini chaya to, ang bo se. But amo no chwng break khai chwng unitedly chwng samung khainai. And kha khai future o chwng tahnai definitely chini je movement o achievement rok chwng mano nanai. Tei jomthai khe je tahnai chini kha kheklaimung, kwbangma community wngthung, tribe wngthung, amorok break wngna nanai. Amorok break wngya sak chini any movement achieve wngla. Boni bagwi lukuno omono koinai. Chwng thansa khe chini khorang ma tisanai. And we need to be united.